Angin puting beliung tiba-tiba datang menerjang Pasar Banjaran, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Atap kios pedagang hancur diterbangkan angin kencang. Kepanikan terjadi saat angin kencang tiba-tiba datang menerjang kios pedagang di Pasar Banjaran, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Dalam rekaman video amatir nampak jelas bagaimana angin datang mengangkat atap kios pedagang pasar dan mengempaskannya ke tanah. Atap dan rangka yang terbuat dari baja ringan rusak berat. Beruntung tidak ada korban jiwa. Pasar dalam keadaan sepi karena masih dalam proses pembangunan. Namun tak hanya menerbangkan atap, angin kencang juga mengakibatkan tiang listrik roboh, bahkan menyeret gerobak tukang bakso. Saya lagi dekat roda gerobak. Gerobak ya? Ya. Nah, tadi gerobaknya ketimpa atau gimana, Pak? Jadi ke bawah sedikit, terguling. Keguling ya? Ya, Rusak berarti ya? ya rusak. Oke. Selain gerobaknya apa lagi, Pak? Yang Ya bisa mangkok, kaca, pecah. Itu cuma tempat terpal ini sama tempat-tempat pedagang ini. Nah semuanya. Oke, nasi. Itu kan ada tenda-tenda semua. Kalau tadi para pedagang itu Pedagang udah pulang. Oh. Udah pulang semua ini. Orang lagi udah posisi kosong. Ya. Setelah angin mereda, warga pasar langsung bergotong royong memperbaiki bangunan pasar. Kerugian ditaksir ratusan juta rupiah. Dari Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Erik Fakhrizal melaporkan.